That's a jowl at a tarlung chavel. Siap agus sciúrtú náte bhain go bar a bhí se caite. Siap ag bíon pápat a tíochtar cuairtein. Ní bheith naine teart an teánis a bhuihes sin duite. Come in skill? Pésagam go mai gur tú rudan teart a spála le Susie. Go tína bhil sí séist an leanú thuirtail mar sin? Ní rút me se tada a spelach le. Tú héin agus de bhéal mór. Leanna níl inte ach bitch, rockach, régach. Wan, úsa just a páiste héin le erigad a baint asamsa? Ó, sí iní na haharí ceart go leor agus. Ba cheart go sé sin chici atsa faoi seo. Well, rud a réile mar réir. Mas bhfuil seans an ghfuil sé dyslexic. Seamus, dyslexic. Se, beidir ghfuil faibe go mar sin agus ghfuil nára é adháil. Baidir níl sam. Well, curagás ghfuil sé dyslexic. Mas tú an nglacha sé le cónóimse. Wel, sin ceist bha. Anú dit haar riel mat tú gerl. Ach, dier me méid se let. Ma hóginn chas was er go mí herta. Bara tú wacht go páidir í ver chat. Yeah. So, ein scéal ó Jason. Well, bhí meid dangá leis. In óréire? Agus? Agus, well, duine sé róhín báiste go láirt. Stogan ach deoch sé a churbe. Chuma leis fin báiste seón tús. Rinn sé sin soach sá léir. Susie ná lá mar sin. Rena béidir go go sé fós. Ní me seach just rála gan a bheith róghóchas a faoi. Sna míid. Tá a bhac tí in anam dé, má a críar beige be ceart ó bhain seo. Yes, tá sam. Achas tóid go dáil scéal se níor a dúir. Is béidir go sé just tóid go bag an lá mar hat seachar. Ach ní féidir an fannacht. Ceir dí enas mé. Tá mé géir an créitúr a bhanú sula. Oh, Susie, look. Tá mé cínta go go Jason fós. Béidir even go sé a meach. Agus, má tú géire lára mis sé sépí nach an nniuh, okay? Seo tá tú. You tell me to me. No bach go treis ta chud cad den armach gus mu gin té vege. Relax a hamish. Tá sé ciún hir ein chuoi. Film sí sí a bheit sec. Ní rátin se bach, ha me réití gus fet tú chaachta tus cin hun géidir bo bit. Look, fan písa. Tá mé géir leir las bhí rud agant. Da bhétain rud hís de speisialta an rá. It's romantic ceart Evans. Cad gappa? Ná brana armsa is disaster ceart mé ar hagann sé go cuasaí fearmh. Glacham leis na chuil tad a stóir leis a bhar sin huas mar sin. Ní féling a bheith onraclin chéile an trát a bheith románsúil. Tuigeann. Béid go benach is fearra. Ní me sé sás an chodéil am héla a haar an teamh. Ó tá brónarm úna. Caint rom héananig svins bhí me. Bheith onraclin na chéile. Sin go dtíireach rud a gas me sinna. Muisce? Tá bheith an bailach cínta áil, le chun na láir, chuoi náirín faoi. Níiad an bheith níos onracin ná sin, nach gappa. Look, tú brona a hamish. Ní ró sé gceiste an go. Oh ja, tá samsú má cad bí geiste. Beidir go na ggéar an chu go haig sé was. Agus beidir nachta gin se cuasaí áirí agus cuasaí nó. Ach tá rud doháin higann se. Tuigeann me ce tá testáil na filimirí. Rud nachta gin ceartta go bhar teagaí se. Agus ní léon dat orm faoi sin. Nach fetan an tactic socró chéint na rud agant. Crib sin cáma. Sin is cáma ag geochhuiid sin. Istin si cear an bhain. Gus túr saris scéal sé fabhhacht ag maici. Féta sé bugáilín is agus a jebí a hachas was na leidir, págin go. Agus bhfuil go fáras is snáfas gus was na gíe. Daniel, a bhéting focail a bheith hagam leat. Muna misise leat. Le bheith fiúr na hásan is miste, tá Jeffrarm. Well, ní thóga sé bhád an áíire. Ba bhfuilm cúpla ceiste chuirt máidir leis an lá tógach Susie go dtí an ospidéal. Mar a dúirt me, tá mé gnách. Ach, ná ruirta gur a ggéar Carolam le mar chud fisrathe. Dúirt agus tách ní ddíorchan is tá cruinneach agus tá mé má hena hen. Well inis,
Ceap mé go meach cúpla nóméid agad a gcónaí. Cúna bhhuiirt an fáil amach céhé ar scoilt lecin duine. Mu seans go dal múarm. Hey. Jason, híl mé na. Sé go beag agus leochalach. Jason cedi anas muid. Agus bhfuil éon den na hart déach fine seo thuirt, go raibh tú sannific idir 5 agus 7? Níl, bhí mé as am héin. Ar leir tú léon den ar an telefón? Níor láir. Agus le bheith fíornach ní málam an bailach tá a tuairt fud a chuid fisrathe. Go leisce? A me cinnte gohfuil an focail harassment cluistí agat. Níl mé ach a ggéire saléirú cáratú nar a honsaíoch Susie. Wn i hynna chuí a bhrenin se chumsa. Ceir tá tú rá? Go méid dod chiapa? Cad eile chiúr háir. Measta cad a bheith le roiid a chuid basnaí an garan fút. Bhfuil tá sa bagartarm? Ní bagar sé. Cad a chuid áma a lorg an bihúnach nó na bihúnaí a John sa muinin. nó dynna me sé garan ifigil faoin níor lean an seo. Ní bháin sin. Ach déir me gur mar jálar na feibanna atá agam le dhéarthar meic atá a dhéana. Tá brónam, Jason. Tá brónam faoi chuilethóir a háir adrin. Céad ar na dochtarí. Ní gus am an a gint na fér na bhín siad lead an am. Tá me cinnt go siad an níhal. Mas tú. Go isteach a breanúir, mata a géire. Mar ire? Beidir cóid sé námig Jason óg búla le náthir. Jason óg? Sé do waché. Isteach leat. Níl cead amsa. Fanna mén seo fara ar le chéile. Bearlam do bhácaí as an héin me. Na aithna chur. Ok, well, an joca tú. Isteach sal an nimó tú. Tá cúpróil de play agam leat mada le Jason óg. Ní dónam go docha. Well, tá sacrú dente grína leis an séiplínach banú dhéine ar ball beag. Ratchis na vatchis. Hín mé go meach sim agad a bheáil. Casa gwyl cwrsi ciwn sy siwpa gy shake y heimos. Mar a bwyd go mae i. Meinem Jake, ceir tá is íon an seo. Híla go me héidir gobid. Opbwyd. Opbwyd mae hwn. Ydy sy'n mwlwch i di jawn i smogri jyda. O, gydio. Na hamr gwt iawn o rac i harad ham y hyn. Wyn i eich tym sy'n gobyd hys not sy'n gismw. No way wa. Han ddar terin sy'n gyda gwactor y ddicsa. Gwyn dawl an hyrwch na chi'n tein yr wyd ein. Meinem Gilis Jake, ceir tá dintas am alach ar ístad. Gan o chwilio. Tapiad am wôl o waid yn i geisio le cacamus. Wys ni mae ger fe geisio ydych chi'n bledol sy'n sy'n ddicsa chan ydych. O, hierna ni tús massa. Ach, misio o Williamri ar Mariolart. Wel, da sgil o i e. Wys mar mod tader hwnnw le ar o waith yn eich. Dwi'n dy chlab wys bwyd fwy. Well? Hier ligt ze dan breher. Brennin se chol leochrach. Tá sam. Creightor bocht. Wel wordt er bet hastel wat. O nean of beter. Níl. Gur maith. Reis, wel. Imo me mar sin. Jason. Brenna. Tá me ceappa go míú tiltad hééis sin méidir hále. Tá sam gur chuirta me thu. Agus tá anhrón orm. Wel inis? Tá féidir nó dí ahrú. Yen hinné. Brenna má tá ir na wet. Tuair me chote.
Níl sa me doch, dat léad sórachan is mó, Susie. An éar na gláán. Manam. Right. Cé thug an gréashal dit nóir sin? nó bhfuil sé d'armataíochta sin na chorma le. An íirneach lán, Susie, sné dúirt tú. Níl an táim lein an seo. Sé dad a Renee. Daniel! So bhín ceartaigh Mac. Agus cé fé nóir seo. Ceart? Ah, come on, Susie. Tá sé soléir de aig gur hálan rud céan le dearnas. Na Daniel rinne sin chomá. Jeff leit a sú. Go mágad Angela. Sa céir de bhí le ráge? Tá an á réire. Την seach tú dom dá méid sé chuir stacart, nach nin seoch? Ó cinnte. Tá má núna. Céir tá cheilta gut. Well, déit ar rá nach bhfuil sé comhaibbrú leis a bhisrú. Nach bhfuil inis. Chuir sé imime le gur mé a chiaapa. Ní bheith mé bhd a chu dara le sin. Tá de Carclóir John, tíoch fágaí. Tá mé héana an ilmh seo. Brannig, nílig ag méise don túsal má glaclan chuir stacart. Beidir go bhfuil sé an dom cuairt a thuairt ar. So, céir tú chun éana. Tá san go chun an duine cheart a chúisiú nóir seo. Trína chéile faoi. Agus tá mar gáin ar má flót agam ag smaoine ar Jason Nóg. Achas mis sé air. Déit an mud ceartaíon agus má ainim sa glána nach féta? Susie McLaughlin is mis an tair cólas, tá mud réiltheim banú inis. Hello. An bhéitín labhairt leis an Sergeant PJ O'Garvey led hull. Cinnte. PJ, John Kelly an sa, chun is táú. An bhéad fá background check I dhéanamh ar ardar bhanam Daniel McLaughlin. Se. Agus checkáil an tanam John Laughlin chomá. Tá siad anna cosúla na chéile. Ba mé fannach le gléach. Cholú agus is féidir. Ardar. Slán go fóil, slán.
Thomas sé fep le. Bhí sam muidir go teir leis. Ba ceacha meach an tair agus bháil nach le páiste gan mar. Agus cinú rang Jason ars. Cúplaúach le go hen teige. Mar hí me go mocht ní smú capána go sneméid. As do bheith. Gaite heachta leis agus bhhaachtíín. Ach cecha bud sósaí bhachta héana inis. Chn neamháin á ríide. Tá an infection sin na gúnaíar. Sáil si go lí chuineil sa pí eile. Chuid amachtíí stéir. Anú beidir go ben áte sáir debulas ar a leid be sin nach lena páistína gan nachcha ar fád. Iach, ní cheadaigh ála se siúmra na taidige. I mean, ó rúgún páiste níag si ar is méad bháin fósaid. Agus tá sé sin chu go leor éiste. Am sin cailín bocht ó tá chruí briste le troide. Ja, mar sin cailín bocht. Brenna rud a chuirtús nearach baint ús bóver. Má man check. Go máachtíí óhain. Daniel McLaughlin? Higra? Tásúlacham nach bhfuil mé chuir stacart. Well mar a hálinn sé tá. Go má, ní thógaigh sé seo bhd ar éos. Brenna, ní féidir le siúlasteach an seá a bheits méad. Agus ba ceart gomeach is gutsa nach féidir leat héin a bheith ag siúil ar chosam a có leí nuair is míon lesa. Cad go leor chigra? Céad go ddíach atá rágad. Má cloisian sé nach bhfuil tú ag cóibrú leis an sergeant í rion. nó le héine eile ar an bhórsa. Tar í nóig me sé go leor triblóidart. Brenna, tá sásin í rion go mochrála písanis, mar eall tá fátis ar ag go dócha me sé cásanna i drear, agus... Cumalum. Inis. Tusa ag dul I dreis le na Gardaí áitiúla. Í ceapan gur binné an rud is cíalmhre. Gá háirithe leis an gúra atá agat. Is go tá geistecad lei sin. Tá is a go má, Daniel. Ná an John ar ceartm gléachart. Go dúgadtí a sláinship. Ar mín máta ar. Gur maithad. Má hapire. Ní bhrann sé roá. Tá ahrútá air. Feice mé. Tuair seanstó. Is trodaí beaga. Right, well, Dúirt am speg éimeacht. Rud an ghála duna. Tuigim. Tá rion na aftar seach ar báil nach bhfuil? Níl, tá si gobar. Right, well... Is toch go bhéach mé fannacht tamil beag eile. Brenna, an tain fágur ara mé mainam ná le rúne beg tribloide hachant. Ar nós an camaléireach sin a bhí ar siúlagat sa bharga talún na Malia Clia. Níor cúisiú mé ní arna mé táda as bailach chrá an choras dlí sin. Béidir go crochaigh. Ach bhí dlíador anna bhagat. A chumar is céir go gapan tú go leorrálas agat. An gcuireann sé sin is dacart. Ní chuireann, tuige gcuireach. Céir a ceapad le cuid cáirde agus cósanna. An sáras na rún fud. Dá bhaigh siad amach go raibh tú iad a chónaí ina measc faoi anam breagach. Meas tú an méid siad có mór céna leat a gcónaí? Bin bagart. Óníthe. Ach, táim cinnte gur fearr onric cinnástaú, agus go ndéananig tú de bhíalthe díthil as seo amach cabhrú leis na Gardaí áitiúla. Lá maithan is agat. Fins cámal áirsleat. Tá bralam dad. Rianní stopach nééisach sílam. Níl tada le rámnat. Chultú a? Vince, bíd nach chuil taidir le ráitsa ach tá amsa. Wat is a bar na rud a chéit? Vince le a hell. Róise an mógad tú as an héan muidir fat hamil. Ach, dad! Le a hell. Well, níl an lár fádagan. Íle san cecha seo rá ach... Ach, céird. Vince le a hell, tá sé seo socht Jackar ar. Oh, Jackar orsa. Well, tá trú agam dit. Rinne me botún. Sta beitin arú, darún ar a buinte. Well, tá an port sin soch sin inis na gapa. Brisin sé mo chríú eáil mar seo, agus fit an gur mise is cúis leis. Ní hiige tú go deo an áfeil tarm.
Thásam go chuirta maithú. Mar me. Rinne me rud úfasach, agus ní waimach héin go bracha. Fins tusa an duine tá weim. Ní aon duine eile. Tuigeann tú sin nach tuigeann. Tá mí sé cáilte gan thú I mo híal. Tá merid sin grám chuid agus baigur tú. Sinna méid tan a rámsa. Has tú an go mechas ebbe. Katrina. Sí síos a bheith tamil. Wel, is fánach an áte bhí a glamach. Brena thusa, í fáte be rótan seo. Agus tá rótsa. Níor cheap me go scoilinst anhí sú letarsteach an seo. Seachan na hang go bhac. No céird. Basca tú mis mar was tú Susan, eh? Ní an átí arm sa rótsa. Ní an a friggin maistín. Well, seo leat, go bheice mud cincin á trodaí an isisiú. No, Jason, stop! Well, gur a hain. De bhis nach cáilte a bhfuil. Seo leat, Daniel. Taring arm go bheice mud cincin á trodaí thu le fearr seachas ban. Tar nó héin más tar a behu. Sinna go ddíireach atá bhaid. Tás agam nach chu sé go bhisneach agad. Cur sé líirt, agus dheofa sé bhfuil leis a ríis. Bhí am nach seanat. Bheitacháin. Ach ar nó, ní an mhuí a fortú é. Cuidir gan wican zibal nach an deir siad. Bastard. Tás a gar glóir bhfuil? No, níl méid ceart go leor. Nabí chain imníart. Dhéfa sesin am a thuilgó. Oh, tá sé sin an bháis nach bhfuil? Ceart? Níl seo hart. Na builir. Tá go ré é. Ní chuir Daniel. Tá sé ceart go leor dute bheith ena fear mór go tain. Ach measú ce a thorló stumsin ar bhhailú tal ríis. Freagur an cean sin bhom, Jason. Cafi sa bheith am, cé leis a chodal tú an í sin agus sin. Well? Ceart go leor. Ach má in sin mar chuid. Ca tú geannas nach gáilú tún chligan. Vince. OK, ní cháile. Well, tá sam gur nach leis go an bhá seach, bhí me cuiocht na hálaise. Bhfuil níos an cechaí hálaise agus chala ní le Rory. Rory Murta? Tá brón arm star. Glacham leis nach bhfuil ag burní fi seo. Nílas. Agus ní heastíim an gcuí síach. Tom cinnte nach dastíon. Ní orna mis déon tar sa seo. Ba tún na bhí an. Cretan tú me, Vince, nach cretan. Cretan. Chuile. Ní rahart é sin dhéana tá sagad é sin. Ní raibh mé ach ag déanamh my job. Níor luair sé nó eile leat? Níor luigh. An dar ire gur míle mágad. Is mór mar bheas ar méidir rinne tú. Beag an scéal ag lechan máile inis. Inas am cecha in airím. Níor cheap meg meang chu donna seo faoíoch. Ach, céird. Tá sé úfasach. Bheith breanúir de fásta beag hain agus is nach bhéile rud a be dhéanach ó. Tá sam. Cheap meg go dógach sé tamil am gachar de thógáil saach. Nar chonig mé neochaid an chéadúir. Hiig mé gur bé mo bhacht beag haine. Tá brónam nach an seo lein breth agus chluirt. Bhí sé cheart am a bheith. Tá sé ceart go leor. Jimmy tú marall arms agus na rudí a rinne mé. Achas como. Has de takeíocht agus cúnán mertsa agus. Níor mis an in a thuirt. Jason, an rud is táhachtaí inis. nó go bhfuil a bhám agus a dhead aige. Ní cheart tá bheith ag maithú ceontach faoi. Seo,
Rachmid síos lena eáil chéile. Dochtúir. Gam leis céil, Susie. Tastínum leart le go príomháideach. Cé a hain, bhd ag mécheart? An bhfuil gweile go leis an báiste. Is mis se ahar. Céir do tóirlaí. Tá brón arm, Susie. An bhrón go deo. Stop a chrí go tuban cúpla nóméad a hin. Tá sé imethe. No. Rinne míad ar an nícha lech ní raibh tada eile a déad mi sé dhéanamh dó. Tá brón arm. Jesus Christ, Katrina, cert sa teala tá mí cheart leat. Jol vin sa nierach sa tad agus niera. Agus cretan tu é sin. Cretan ar loi. Agus cred mí ar bharnaí.